Ndabaramukije abandi ndabaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane muri uno mugoroba arabana n'ibiriko birakorwa na leta ya CNDD-FDD kugira ngo ikumire abandi barundi matora yimirije imbere, kuko biraboneka neza ko itegeko rigenga amatora ya 2025 na 2027 rwose arimwo amananiza akomeye cyane, aho benshi babona ko ibiriko birakorwa ari ukugira ngo bigezeyo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Turaza kubigaruka ko mu idonido ry'amakuru, turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cyane arabana n'umutekano ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho Perezida Evariste Ndayishimiye yaba ari mu kaga gakomeye cyane nyuma y'uko yisanze ari wenyine mu karere, kandi bikaba biboneka neza ko no mu gihugu c'u Burundi harimwo ikibazo gikomeye cyane, kuko guhera mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD waramaze kwigaburamo imirwi ibiri, hakaba abashigikiye Perezida Evariste Ndayishimiye, hakaba n'akandi karwi gakomeye cyane kagizwe n'abajenerali bahambaye cyane barwanye muri CNDD-FDD bavuga ko baterekwa imigambi ya Perezida Evariste Ndayishimiye, kandi bakagaragaza ko byanze bikunze ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora muri ino minsi ari ugucafuza umugambwe akomokamo ndetse n'igihugu c'u Burundi. Benshi nyine bakemeza ko igihe kigeze kugira ngo bamukure ku butegetsi. Hakaba ari amakuru yatanguye kuvugwa adahumuriza kandi ateye ubwoba, agaragaza akarwi gahambaye cyane karongowe n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca batazirana kugarika, ndetse n'abandi bajenerali bahambaye bashaka kwikuraho Perezida Evariste Ndayishimiye. Nabyo nyine muraza kubikurikira mu idonido ry'amakuru. Kabateguriye amakuru menshi ahambaye cyane kandi atandukanye, niyo tugira ngo tubashikirize. Wipfuza kuzajya bama mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nkebe dushikiriza kuri mboneshakure imwe rudende Shiramatsiko TV, ukaba utarakanda kuri sabone kandaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nkibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Miliyoni 100 z'amafaranga y'amarundi niyo mafaranga azotangwa nk'ingwate ku bazoba bashaka kwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2027. Aya ni amananiza akomeye cyane kandi yerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye adakeneye ko hari undi muntu bazahiganwa mu matora yimirije imbere, kuko azi neza ko ahiganywe n'undi muntu byanze bikunze atamurundi wamujya inyuma, bivanye n'ukuntu ubuzima buzimbye ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi byose bikaba byarakomeye ku butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe abarundi batari bake bari biteze ko igihe ashikika ku butegetsi azaza gukemura ibibazo byari bihari, ariko ryatangaje abarundi batari bake nuko kuva ageze ku butegetsi kugeza uyu munsi ibyo basezeranije nka byose atabyo yigeze akora, ahubwo naho yasanze igihugu akaba amaze kugitembya ku rugero rukomeye cyane. Abifuza kuzokwitoza mu bibanza by'abashingamateka n'abakenguzamateka nabo bazotanga ingwate y'imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi, nayo abazitoza mu bibanza by'abajenama b'amakomine batange ingwate y'ibihumbi 200 by'amafaranga y'amarundi. Ibyo ni bimwe muri bishasha biri mu nteguro y'ibwirizwa ihindura ibwirizwa nimero 111 ryo kuwa 20 Rusama 2019 rigenga itunganywa ry'amatora mu Burundi, ryizwe ryongera riremezwa n'inama nshingamateka kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 9 na Mukiza 2024. Umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano Martino Niteretse yari yaje gusigurira iyo nteguro y'ibwirizwa imbere y'inama nshingamateka, amenyesheje ko hari byinshi byagiye birahinduka mu gihugu, bigaca bisaba ko n'ibwiriza ritunganya amatora ryahora rihinyanyurwa.
hari ukuvuga nk'itunganywa gushasha ry'intara, amakomine, amazoni, imitumba n'amakaritsiye. Rije kandi ryisunga ibyasabwe igihe haba kurimbura uko amatora ya 2020 yagenze. Muri iyo nteguro y'ibwirizwa rishasha, amatora azokurikiza urutonde rutangwa n'ibwirizwa shingiro, aho amatora y'abashingamateka n'abakenguzamateka, abajenama ba komine n'abakuru b'imitumba azoba kuwa 2025, nayo amatora y'umukuru w'igihugu abe mu mwaka wa 2027. Mu gihe leta yari yashinze muri iyo nteguro y'ibwirizwa ko ikiringo co kwiyamamaza kiva ku ndwi zitatu kikaja ku ndwi zibiri, inama nshingamateka yemeje ko kiguma ku ndwi zitatu. Inama z'imigambwe nazo zizokorwa mu gihe amatora zigomba kwitozamwo yegereye. Umwanya uteganijwe gutora ku munsi w'amatora wavuye kuva ku isaha 12 z'agatondo gushika isaha 10 z'umuhingamo, uja kuva ku isaha 12 z'agatondo uja gushika ku isaha 9 z'umuhingamo. Kugira ico gikorwa co kuzoca baharura amajwi corohe kandi kizagende neza, ariko bikaboneka neza ko ibyo bashizemo byinshi binaniza abatavuga rumwe n'ubutegetsi kandi biza nyine bibangamira demokarasi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Iboneka neza ko imaze igihe inabangamirwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, kuko ibiriko birakorerwa ngaha mu gihugu c'u Burundi biteye ubwoba. Inama nshingamateka yize yongera iremeza kuri uyu wa kabiri integuro y'itegeko rigenga amatora mu Burundi, isubiramwo itegeko ryo mu mwaka wa 2019. Bimwe muri bishasha ugereranije n'ibyahora nuko amafaranga azosabwa abitoza yadugijwe cyane. Nko mu kibanza c'umukuru w'igihugu avuye ku miliyoni 30 ashirwa ku miliyoni 100. Mu bibanza byagarutse cyane nikijanye n'amafaranga y'ingwati azotangwa n'abitoza mu bibanza bitandukanye, cyane mu cy'umukuru w'igihugu. Bamwe mu bashingamateka babona ko iyo ngwate y'imiliyoni 100 ishobora gutuma abitoza ico kibanza bagabanuka ku rugero rukomeye cyane. Nka Abeli Gashatsi abaza ati: nko mu gihe haboneka umwe yoba ari amatora koko? Iki ni ikibazo gihambaye cyane kandi ikibazo gikomeye cyane, kuko biraboneka neza ko aya mafaranga abazayabona azaba ari bace cyane, ariko byose nyine bikaba biri mu ntumbero yo gukumira abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu matora yimirije imbere yaba ya 2025 na 2027. Umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu yishuye ko uwitoza muri ico kibanza atari umuntu asanzwe kandi aba afise n'abamushigikiye benshi. Kubwe ntibayadugije cyane kuko hari n'ababona ko yashirwa ku miliyoni 500. Yongera ko umwanya wo kwiyegeranya ukiriho. Babihuriza ko na bamwe mu bashingamateka, ariko abandi bakabona ko byanze bikunze aya mafaranga yadugijwe ku rugero rukomeye cyane. Ikindi cyateye amakenga nahavuga ko bibaye ngombwa ikibanza co guharuriramwo amajwi gishobora guhinduka. Bamwe batinya ko hashobora kujamwo ubusuma. Umushikiranganji Martino Niteretse yasiguye ko nk'igihe aho biriko barabaharurira hasamburwa n'imvura bahatoca bahagarika igikorwa, ahubwo ko bokumvikana bakagenda kubandaniza ahandi. Ibi byose nyine bikaboneka neza ko birimwo igipfungu gikomeye cyane, kandi bikaza byerekana ko CNDD-FDD iri gufuruguta ibishoboka byose kugira ngo izajye mu matora yimirije imbere ari yonyine kandi izahiganwe yonyine. Biboneka neza ko byanze bikunze leta ya CNDD-FDD iriko irategura ko byanze ata muntu n'umwe bakeneye bazahiganwa, kuko benshi mu Barundi baremeza ko ibintu aho bigeze byamaze kuyangara, kandi bakemeza ko badashobora kujya inyuma ya Perezida Evariste Ndayishimiye. Akaba ariyo mpamvu umugambwe uri ku butegetsi uri gukora ibishoboka byose kugira ngo ayo matora azagere ata wundi muntu uhanganye n'umutegetsi ukomoka muri CNDD-FDD. Tuvuye kuri iyo nkuru irabana n'amatora, amakuru yacu tabandanirize ku nkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Umugore muto yaraye akubise agafuni mu mutwe mukeba wiwe mukuru bapfuye amateke.
ni mu gacimbiri kizanye kuri Mutumba kiri komine Bugabira yo mu ntara ya Kirundo, aho abakenyezi babiri bari basangiye umugabo umwe abakeba baraye bashamiranye kuri uyu wa munani Ndamukiza 2024 kugera n'aho umwe mukuru akubitwa agafuni mu mutwe bapfuye umurima w'amateke. Saguye Jean Christophe ari mu barongozi bwa zone Cyonza, umutumba wa Kiri urimwo abafitiye kuri iyo raporo yaronse agira ati intandaro ni amateke ari mu murima uri mu itongo rya leta mu Cizanye, aho umugabo wabo bakenyezi babiri ari kumwe n'abandi yari asanzwe akorera ibikorwa byo kuhabumbira amatafari n'amategura mu ishirahamwe bise ngo tube heza. Mbere iyo bikorwa bikaba bisa n'ibyahagaze, baca bahagira uturima tw'indimo barimamwo ibyo bifashisha mu miryango yabo. Niho rero abo bakenyezi bashwanira muri iyo ndimo iteyemwo amateke. Umugore muto yaduruka akubita ifuni mukeba wiwe mukuru. Eugenie Nsengimana, umukuru w'umutumba wa Kiri, aremeza ko uwo muryango wari usanzwemwo amatati atari make, ko uwo mugore mukuru yari asanzwe ari intabwa atari agitahirwa n'umugabo wiwe. Umugabo yabana n'umugore muto inkundwakazi. Uyu mukuru w'umutumba wa Kiri amenyesha ko uwo mukenyezi yakubiswe agafuni yaciye anyarukanwa ku ivuriro ritoya rya Kiriri, ariko yahavuye yugururirizwa ku bitaro bikuru bya Kirundo kuko yari aremvye cane. Uwakoze ico caha nawe akaba yaciye ashikirizwa inyamiramabi, akaba apfungiwe mw'ibohero rya komine Bugabira. Ciza Bernard Bashiri, umuhungu w'uwo mugore mukuru, avuga ko ubuzima bw'umuvyeyi wiwe bumeze nabi cane, ko mbere kuva yakubitwa ifuni ataravuga n'ijambo na rimwe, ari muri koma. Mbere anavuga ko ku bitaro byo mu Kirundo bamurungitse ku bitaro bikuru by'Ingozi kuvurirwaho. Mwomenya ko nk'uko uyu mukuru w'umutumba abivuga, kuri uwo mutumba wa Kiri hamaze iminsi hibonekeza ikibazo c'ubusuma bwo mu mirima, cane cane abiba ibyo baja guteka mu muryango. Umukuru w'umutumba akamenyesha ko akenshi mu kwezi kwa Ntwarante ubwo busuma buba bugwiriye kubera ubukene bwibonekeza mu miryango imwe imwe. Mbere akanavuga ko muri kino gihe agacimbiri ka Cimo ariko kagwiriyemwo ubwo busuma, aho mbere yama ariko arakoresha inama zo guhimiriza abanyagihugu bo muri bucimbiri butandatu bugize uwo mutumba urimwo ingo 3324 n'abantu barenga 16,000 ngo bararire bacunge imirima yabo, gutyo batuze ubwo busuma buriko buribonekeza muri uwo mutumba. Ariko ibi ari ibintu bibabaje cane kandi biteye ubwoba biriko birabera ngaha mu gihugu c'u Burundi, mu gihe umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye yirirwa ashinyaguriza abarundi, akavuga ko banezerewe kandi akavuga ko ata kintu kiryoha nko kurongora abanyagihugu banezerewe, ibitaravuzweho rumwe, aho benshi bavuga ko ari agashinyaguro gakomeye cane kubona Perezida Evariste Ndayishimiye atinyuka kuvuga ko abarundi banezerewe n'ubukene barimo n'ingorane barimo baterwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Benshi bakabibonamo nyine ko ari nko kubishima hejuru, kuko amajambo avuga rwose arateye isoni kandi aranababaje. Benshi mu Barundi rero bakaba bavuga ko batazisubira kujya inyuma ya CNDD-FDD, akaba ariyo mpamvu mu mugambwe uri ku butegetsi hamaze gucikamo imirwi ibiri. Hakaba umurwi ubona ibintu kimwe n'abanyagihugu, mu gihe undi murwi nawe ubona ko ibintu atakibazo gihari, ariko amakuru adushikira akaba adahumuriza, akaba ari amakuru ateye ubwoba yerekana ko akarwi kakiyonkoye kuri Perezida Evariste Ndayishimiye kari gukora ibishoboka byose kugira ngo kamukure ku butegetsi, kandi bikaba binoneka neza ko na Perezida Evariste Ndayishimiye yananiwe gutwara igihugu c'u Burundi, kuko ingingo ariko arafata ni ingingo zitabereye, kandi akaba ari ingingo ziriko ziragira ingaruka zikomeye cane ku Barundi bato bato. Bikaboneka ko ari nayo mpamvu igihugu c'u Burundi gisa nkaho cinjiye mu manga ikomeye cane, aho benshi bemeza ko ibintu nka byose byahagaze mu gihugu c'u Burundi, mu gihe ifaranga ry'u Burundi ryo ribandanya guta agaciro. Benshi bakemeza ko n'igihe igihugu c'u Burundi cyari mu ntambara canke se cyari cyarafatiwe ibihano ku butegetsi bw'umuhisi Pierre Nkurunziza, ifaranga ry'u Burundi ritigeze rita agaciro nk'uko ubu aho ibintu bigeze.
benshi bakemeza ko impamvu nyine ibyo byose biriko biraba ari uko Perezida Evariste Ndayishimiye yananiwe gutunganya igihugu c'u Burundi kugeza n'aho abarundi bo mu moko yose basigaye bamuhanura ko yotanga imihoho kuko biboneka neza ko igihugu camunaniye gutwara. Ibi nyine bikaba biri mu bituma abategetsi bakomeye cyane biganjemo abarwanye muri CNDD bavuga ko bagomba gukora ibishoboka byose bakamwikuraho kugira ngo bagumane ijunja n'ijambo kandi bagumane igitinyiro mu mugambwe wabo ugumye utsinde amatora ngaha mu gihugu c'u Burundi kandi ugume wizigirwe n'abarundi batari bake. N'amakuru menshi tuba turiko turabatohoreza kuri uno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ico ubusaba nta kindi ni ugukanda kuri sabone canke subscribe kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.